Məsəbo şıməni. Sağ ol. Əliyar, Şəkərıstani nıznə kəs, az zındəm ki, səğ odəm bəbe kam bıbu. Çünki Şəkərıstan, sadə Rıza müəllim votə kimi 20-ci əsrədə, yəni 60-ci soriku tikən bənav Şəkərıstan çəmə bölgədə, çəmə Tolısonədə və bütün Azərbaycanədə dıştə şeiron məlum be. Xüsusən əçəy Allahverdi müəllimi peşo şeirış bə tolışi peqordıne, "Analar, analar, gözləyin məni." Ə şeir peşədə həqiqətən qılə sensasiya be. Şəkərıstan sə rayonədə, adətən əyalət votdən, əyalətədə beşi, bışi Bokuədə, Yaşlılar Birliyədə vırə bıqəti, ənəyo sıxan bıvoti, sıxani sahib bıbu. Və nəinki bə dövrədə, hələ çanə Yaşlılar Birliyi Lənkəran filialı nıbuə, çı bölgə numayəndə Şəkər be. Düze, Məmmədhüseynən ənəyo hıste be. Əmma hələ bəvədə iltifati zındənimon, peşomon iltifatən zıne, Rəsulrza boy xeyir dua nıvışte bəsəton. Əmma Şəkəri zındəbimon. Şəkərmon məsə be. Və bə Lankon şədə, əvvələn, əmə veyən varli nıbimon, xəynə romon eqındəbe. Bə Lankon şədən, şeir bınıvışton. Mı sə cümlədən Şəkəri dono şedəbimon. Şəkər bəvədə Leninçi qəzeti, sə bınım, Lənkəran qəzeti votdən, əçəy sıftə sosialist subtropikası bıə, çı jıqo qılə nomış bıə. Peşo be Leninçi, əmə ənəyo çəton əşimon. Və əy zındəbimon. Peşo əmandə həmromon zıne, əvonən zınımone. Və Şəkərən vey namə xosiyət, vey həlimə odəm be. Əməni bənə boə kimi qəbul əkəy, dəmə söhbəton əkəy, şeiri ahandimon, sə ıştə fikiri əvoti, sə düz ye, əsə vey, Rıza müəllimə söhbətım karde, ısə odəmi tənqid karde bedəni. Tənqid kardəş, votdə, oy, oy, fılış. Əmma bəvədə bə çəvon tənqidimon ehtiyoc çıxdı be. Və yəni fikir mubadiləsi kardəbimon. Çımı Şəkəri həxədə vey söhbətım heste. Yəni Şəkəri votdən çiç kardə. Həni Şəkər çiç kardəni be. Şəkər ə qəzetədə çəmə bölgə, çəmə zona qəhrəmanon doydəbe, çəy həxədə məlumat doydəbe. Çəmə şairon ənəyo doydəbe, əməni zındəbin. Məsələn, bəvədə bə tırki be, yəni bə Azərbaycan dili votdəmon, bə zıvonədə be, hələ hiç ki ciyə kardedəni be, bə tolışi bınıvışti, çünki çə dövri tələb co şey be. Əmma Şəkər əməni doydəbe ənəyo. Çımı, çəmə Masallı rayoni Yeni Həyat qəzeti heste be. İ müddət Sovet hukuməti qərarış do ki, rayononışon i vırəşon qıtə karde, birləşmişşon karde. Əmə tabe bimon, tabe bə votədə, bimon de Lankoni i vırədə, Fətəlizadə çəmə bəvədə rayoni yol be. Əmə bəvədə çəmə qəzetən de Lənkəran, de Leninçi qəzeti i be. Çəmə ki ləğv be, ənə i beşe. Əmə ənə əşimon bə ədəbi məclison və bə dövrədə Şəkərıstani çımı se-ço qılə şeirış bə Leninçiədə doje. Məsələn, Bahar Bahar Elində, səğın Qoymayın, satirik şeir, səğın Çəltik Çəltiki çölləri, co qılə şeirım heste be. Və deməli, Şəkəri əmənış vinde. Vinde ki, ım odəmon ənıvıştin və bıvonış vırə doe. Yəni Şəkər çiç, həni çiç kardəni be, sə boy həqiqəti bıvotəmon. Se-ço qılə odəm heste ki, çəmə bınıvıştonədə, ənıvıştonədə. Əhəd Muxtar, Şəkər Aslan, Azad Talışoğlu və peşon co odəmonən qoşulmış bin. Yəni əvonən vərdışışon kardə be, Sovet hukuməti dövrədə Azərbaycan zıvonədə nıvışte. Adətən mı bın boçi jıqo votdəm. Əvvələn türk zıvoni, Azərbaycan zıvoni, əvon eyni şey nin. Çımon fərq heste. Yəni Azərbaycan zıvonədə əmən nıvıştəbimon, Şəkər vindece həyati, deməli, çımi dılədə, çı Əliyari votə kimi, çımi dılədə heste be ki, əv başlamış karde, bə tolışi nıvışte və çımi dıri bənavən Əliyari şeirış hande, qəşənqə şeiron başlamış binoş karde nıvışte. Azad Talışoğlu jıqo, Əhəd Muxtar çe bəçəy, çe bənav kitobışən bekarde. Yəni həniyən heste be. Ojo Məmmədhüseyn Əliyevən ıştə platformaş dəyiş karde. Əvən bəmə əvoti ki bınıvıştənən. Həni uje məlum be bəçəton, bınıvıştənən. Lap bayatı bınıvıştənən, əlolə bınıvıştənən. Bıdə pevılo bıbu. Və Şəkər Aslani dıminci xidmət. Şəkər Aslani, Məmmədhüseyni və ısə Ğəfərən nıvıştedə. Əvon drama sərıjon nıvışte. Çəmə bölgə həxədə, çəmə zona həxədə drama sərıjon nıvışte, Lankon Dövlət Teatri əvonıjon bə tamşon noe. Im çəmə nom yəni. Im Şəkər votədə heç ki veyən bə tırkiş nıvıştə. Oj mınən nıvıştə. Şəkər votədə o saat cəmat zındə, bəli, ım tolışe. Im çə zona odəme. Əvon co təbiətin. Mı, məsələn, Əliyar hoca, doroz bədənəkəm, de Şəkəri, deməli, 62-minci sorədə respublikədə cıvonə nıvıştəkəson çominci konfrans be. Bə konfrans bə Boku cəmə kardə be, çımınən bəvədə Sabiri həxədə qılə uşax poemon beşə be, Pioner qəzetədə şeiron beşə bin, Sovet kəndədə beşə be və bəmınən teleqram ome ki, tınən bə konfrans boy. Ənə şimon, iştirakımon karde, de şairon vindımon be, bə Sumqayıtıjon barde əmə. Xulosə, əmənıjon çok qəbul karde. Oxonə ruji Natəvan nomədə bıə zalədə ısənə şairon vindımon əyo kardən. Ənə yo çəmə umumi qəbul be. Ənə yo Mehdi Hüseyn, çı Yazıçiyon Birliyi, deməli, sədr, əv ənə yo iclasi bardedəbe, ənə qılə zınqıri sırimonən sıxan doydəbe bə ayrı-ayrı odəmon, bə çəmə bölgə isə sıxan doydə, vote ısən Lənkəran bölgəsi, zonası, zona şairon yol Şəkər Aslani dəvət kardəm. Çağın Mehdi Hüseyn qədə sırı. Vote, vallah, vallah, zındənim, çəmə tərəfədə şəkər bə ki, bə jeni votdən. Şımə tərəfədə çoknəye, şımə votem nə, çəmə tərəfədə şəkər çı merdi nome. Şəkər beşən əyo, çəmə zona həxədə, bəvədə 5 dəqiqə, 10 dəqiqə jıqo vaxt doydəbin. Əy çıxış karde, ıştə sıxanonış vote və həqiqi mənada çokən məzhəbe və əmə həqiqi çə söhbəton bəçəton, əmə şəkərımon tikən Çokomon zıne ki, deməli, şəkəri respublikədə zındən. Və çımı məseku peşo və irtibat sali ad günü dəvardədə bə irtibat sali şəkər astan mükafatışon doy. Deməli, Yazıçılar Birliyədə qılə şəkər astan mükafati təsis bıə. Bəli. Və ımon həmmə nişo doydə ki, ım merd bıştə xəlği, bıştə zoonə səyış kardə, nıvıştəşe, çəmə zoon həxədəş nıvıştə, çəmə Xanbulani həxədəş nıvıştə, çay həxədəş nıvıştə, əmənış rost kardə, peqoloş kardə. Bı çımi qorən Şəkəri Xıdo rəhmət bıkəy, Xıdo əhli cənnət bıkəy, çəy nom bəpe hejo bə yod dəşə bıbu.